Wel, fyswn i'n disgwyl bydd ei lywodraeth o yn mwy radical na llywodraeth Carwyn Jones, de. Mae o'n dod o'r chwith, a mae'n debyg bydd eisiau dangos bod o'n dod o'r chwith. Fyswn i'n disgwyl iddo fo canolbwyntio ar bethau fatha tlodi, pethau mae'n gynno fo ddiddordeb mawr yn delio ar problem yna hynny. So, mi fydd na newid, a dwi'n meddwl bydd o'n mwy... bydd o ddim mor bydd o ddim mor awyddus i roi concrit i lawr dros Cymru. Bydd ei bolisi trafnidiaeth o y mwy gwyrdd, dwi'n meddwl, na oedd un Carwyn Jones, a bydd na fwy o bwyslais ar trafnidiaeth cyhoeddus. So dwi'n meddwl bydd na wahaniaeth mawr rhwng beth o'n i wedi gael fo Carwyn. A ddwn i'n meddwl bod Carwyn yn y flwyddyn dwytha, beth bynnag, ddim yn symud yn rhy sydyn ar un byd. Dwi'n meddwl bod gyda fo'r awr o diddordeb yn y diwedd. Bydd Brexit yn dominiddio ein gwleidyddiaeth ni am blynyddoedd i ddod. Os ydyn ni yn gadael yr Undeb Ewropeaidd, da ni gyd yn mynd i fod yn waith allan, a mae Cymru yn arbennig yn mynd i fod yn waith allan, am bod da ni yn dibynnol iawn ar be mae yr Undeb Ewropeaidd wedi bod yn rhaid i ni mewn grantiau dros y blynyddoedd. A dwi'n yn gweld San Steffan yn neud yr un peth â ni.